Saya akan perkenalkan diri, nama saya Andi Siti Maimana, umur saya 41 tahun. Kebetulan yang saya testimoni ini adalah anak saya sendiri, putra saya yang kelima. Pada saat dia lahir itu, dia sudah ada kandungan lendir di dalam paru-parunya. Sampai akhirnya dia sangat susah untuk bernafas dan terkadang juga batuknya lebih sering. Disitulah saya ikhtiar dan saya wasilah untuk menggunakan produk Faras, tepatnya Afarah. Di situ saya mulai balur dari sejak dia menderita penyakit tersebut sampai dia umur hampir 2 tahunan. Hasilnya itu saya bisa lihat dari ketika kalau dia buang air besar itu memang lendirnya keluar dan warnanya hijau-hijauan. Alhamdulillah karena qadarullah, alhamdulillah dengan kehendak Allah, anak saya sembuh. Alhamdulillah dari lendirnya sudah hilang. Sampai sekarang alhamdulillah tidak pernah batuk lagi sampai berlebihan, sampai berlendir seperti awal-awal waktu lahir. Seperti itu.